ต้องต้องเช็คข้อความไม่รู้มีหรือเปล่าบทให้เมเปิลสีชาติฉากที่1คาเดรักคัตยาคำสังหารสิคัดจมูกตลอดเลยว่าแต่ทำไปแล้วด้วยวันนี้คือเคลียร์กับเล่นก็เคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปั้นเฮโซคาสนะก็ไม่รู้เล่นไงแต่คาสนะก็ใช้ดาบนี้ไปซะเพราะผมไม่ได้เล่นตัวอื่นเลยที่เป็น DPS ที่ต้องใช้ดาบเรียบไม่มีครับนอร์แมลก็ไม่เล่นเคยะไม่เล่นอันนี้ไปแล้วจีนะได้แต่ใช้แบล็คที่ใช้จีน่ะดีแต่ผมใช้แบล็คครับรู้สึกว่าบาลานซ์ไม่รู้สึกว่าโกแต่นี้เอาให้คาสนะแล้วก็เซต4ลงตั้งแต่62แล้ว8แล้ว12ที่จริงต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนนี้นะเป็นชิ้นนี้มันจะสวยกว่า12แล้ว8แล้ว4โจมตีหายไปไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแล้วคือพรสวรรค์ยัง666ยังไม่ได้เล่นนะไม่อัพเลยขนาดเตรียมเกมนะแต่ลืมเตรียมของส่วนจีตอนนี้115ไม่พอต้องไปเปลี่ยนชิ้นอื่นที่เป็นอาวุธซึ่งก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเท่าไหร่เพราะใช้หัวคีย์ดาเมจคือคีย์เลนมันไปอยู่ที่คนอื่นอะอยู่ที่เวนตินี่แหละแล้วติเลเวนติใช้ติเลนได้ก็เลยมาก็เลือกยาวอ่ะเวนติดูเวนติสักครู่ก็ชำนาญธาตุเดี๋ยวนะตอนนี้ปรับของโมโซมากเฮโซมีชำนาญธาตุนี่หว่าโอ้แต่อย่างเน่าเลยมีชำนาญธาตุอื่นปะหรือว่าไม่ได้บวกมีอยู่โอ้โหเอาเฮ้ยไม่เป็นไรตอนนี้ก็จัดอาร์ติแฟกต์มั่วซั่วไปก่อนคือลมก็ยังไม่ได้ฟาร์มเยอะตู้โค้ดไม่มีของโดนถอยไปแล้วสวัสดีคุณโมจิด้วยครับผมคัดจมูกจังวันก็วันนี้ก็มาเล่นในเรื่องคาสนะแหละจะขอจับทีมให้พร้อมสตอรี่โหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นคาสนะตัวเราไหนวะลูมีนตัวไรเด่นไปได้เล่นแล้วก็เฮโซได้กันโอเคประมาณนี้พอผมต้องฮิวหรอมั้งหรือว่าจะดูของก็ได้นะแวะดูของที่เพิ่งทำไปก็ทั้งนั้นก็อันนี้น้อยมากเลยจริงๆเปลี่ยนเป็น ER ก็ได้แต่ไม่เป็นไรเอาแบบนี้แล้วกัน2แล้ว8แล้ว12หัวดัดลมดับเจด4ลมกลุ่มดาวไม่มีพรสวรรค์ยัง6อยู่ส่วนเฮโซไม่ได้อัพเลยกลุ่มดาวมีแค่1แต่ยังไม่ปลดอาร์ติแฟกต์4ลม EM ล้วนอาวุธยังแซกเลยไม่รู้เล่นได้ไงไปเล่นเรื่องดีกว่าถนนเปล่าเปลี่ยนของผู้ที่ถูกลืมระหว่างการผจญภัยคุณและไพมอนเดินทางที่วายากบเพลนเงาสีม่วงปรากฏพื้นราบไปไม่รู้ว่าจะเล่นเสร็จกี่โมงนะอาจจะประมาณ5 ทุ่มเพราะผมเล่นช้ามากก็ไม่เชิงช้ามากเลยแต่ช้าคือเล่นอะไรไปเรื่อยอ่านเนื้อเรื่องอ่านเยอะเน้นอ่านมากกว่าภาคนะเพราะผมไม่ได้ภาคเก่งอะไรผมแค่อยากมาเล่นเล่นแล้วก็เสพบรรยากาศเสพเนื้อเรื่องเข้าไปว่ะขอโทษทีลูมินลืมไปตอนแรกดาบเจดอยู่ที่ลูมินนะไม่มีดาบด้วยเอาดาบได้ปะดาบแรก
เอ๊ะตอนนี้ไปก่อนนะที่ต้องเป็นไฟฟ้านะกระตุกปะเนี่ยเดี๋ยวขอดูเสียงก่อนปรับน่าจะถูกแล้วนะเสียงระดับ7ทั้งหมดมาทดสอบแต่อีกทีฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลน่าจะโอเคหวังว่ามันจะไม่เล็กเหมือนเยอะหลังครั้งก่อนไม่ค่อยกระตุกเลยคือมันกระตุกคัสซีนแล้วก็ไปเลยอ่ะโคตรเศร้าโอเคได้เรื่องเดี๋ยวนะมันเริ่มจากเรื่องควรต่อจากเรื่องจบเลเดนภาพซ้อนในมนุษย์ก็จบในเรื่องอินาซุมะกับจบในเรื่องไรเดนตอนแรกไม่จะเป็นเรื่องตอน2นะ So many things have happened since then. ใช่เร็วมาก We've definitely made some progress on our journey. ชอบเก็บรูปไว้ด้วยไป So where should we go today? นั่นสิโอ้ใครด่ะ Huh? What's up? เฮ้ยมีคนมาว่ะ What Hey, what the heck was that for? ทำไมด่าไป Doesn't วะ wanna talk, huh? All right, Oh. let's convince him to calm down a little. อ่ะดิครับ Illusion shattered. Get ติดลอยถึงว่า Fallen leaves, adorn my night into the wind. 25ซับแตกเหรอ There is no เดี๋ยว escape. สักครู่ Huh? So you don't have a vision after all? เอ๊ะ25ซับแตกพอดีไหมเพิ่มกว่านี้ได้นะแต่ก็ไม่ได้แย่อะไร Seems like I've mistaken you for someone else. At the very least, you should make sure you've got the right person before you go attacking them. ใจเย็นไพมอนใจเย็น No, wait. Even when you've got the right person, you shouldn't go attacking them out of the blue. It's dangerous. นั่นสิ Have you ever met someone by the name of Kaedehara Kazuha? ฮะ He carries a sword just like you. I've also heard that he possesses an animal vision. เขากับเธอต่างพกดาบเช่นเดียวกัน ได้ยินเขามีวิชั่นท่านดมต่างทำไมอ่ะ That's none of your business. อ้าวอย่าเสือกครับ Never mind. You don't look like you know anything anyway. I'm wasting my time. อ้าวต่างทำไมอ่ะ What the heck is this guy's problem? Coming around here, waving that weird sword in our faces, and he didn't even apologize. Seems like a real nutcase. Well, one thing's for sure. No way are we telling him anything about Kazuha. คำตอบแรกไม่ใช่คำตอบที่สองฉันนาดานี่ฉลาดกว่าครั้งเนี่ย Hey, don't be mean. I'm right lots of the time. ค่ะใครมันแค่ Anyway, just to be on the safe side, we should go fight Kazuha right away and tell him to watch his back. เกิดขึ้น Oh? อืม What kind of hunch? นั่นสิ A special connection? You mean beyond already knowing each other? มันคล้ายกันตรงไหนถามดีดูแบบคล้ายวะไม่รู้อะ Yeah, maybe a little. But then again, most people look pretty much the same once they start fighting, so that doesn't really prove anything. นั่นสิ Anyway, there's no time to lose. Let's go tell Kazuha so we won't get into any danger. Paimon heard that the Crux fleet is stocking up in Rito at the moment. Let's look for him there. โอเคไปลิโตไปถนนเปล่าเปลี่ยวของผู้ที่ถูกลืมเปิดในเมเปิลสีชาติฉากที่1คุณลุไปหมดพบกับผู้โจมตีแปลกในบาเกยอเพนเนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องกับคาสนะก็เลยไปหาเพื่อรับรู้ถึงอันตรายอะไรสักอย่างแหละช่างเลยคือไปหาไปลิโตไป
คือ Inazuma shines eternal. โอเค บางทีเวลาเล่นคัตซีนมันไม่ได้ดับ ไอวงของ A ออกมามันไม่โอเคแม่เมเปิลซะด้วย เอ้ยอ๋อจำไม่ได้ว่าใครวะ Hey, hello. Do you know where Kazuha is? You're looking for Kazuha too, huh? Guess he must have done something impressive after all. ฮะทำเรื่องจริงๆมา Well, we took the small vessels into Rito on a routine supply run, only this time, as soon as we entered the harbor, we ran into a huge crowd of Inazumans, all of them wanting to know about Kazuha. ก็ถามเหมือนกันหรอก If it's because of that battle on Nizuchi Beach, Captain Beto had a great run there too, but I don't see her getting this แต่ kind เช้า of เวรได้หยิบ attention. ใช้ความจุบกันดี Kazuha keeps to himself most of the time. In fact, there are times when he doesn't even listen to the captain, but she ก็ just คืออิส laughs ระ it แหละ off. Oh, so you still don't know what he did. นั่นสิ I've heard bits and pieces. Something about him blocking the Raiden Shogun's Muso no Hitotachi. ใช่ต้านทานดาบ Is it really as big a deal as everyone's making it out to be? ก็ไม่ต่างเปิดตัวกับจัดไทชาติ Really? Wow. When you put it like that, it all makes sense. In that case, his newfound stardom is well deserved. He was called away earlier by some people from the Tenryo Commission. They said they had something important to discuss with him. คนของลิโตเหรอ I thought they'd come to arrest him at first. Turns out they couldn't have been friendlier to him. Seems like they really respect the guy. ดูเป็น Just มิตร a little while ago, this would have been completely unimaginable. อย่าแล้วมันก็มิตรเลยนี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนี่ Guess we'll go pay a visit to the Tenryo Commission. โอเค All right then. I'll just stay here and That's carry on what- trying to fend off the crowd. วันนี้ดูไม่ได้ให้ดูนานแล้วแต่ให้ดูได้นะ With all this going on, I sure hope no one tries to sneak onto the ship. ว่าแต่ UID อะไรวะให้แวะดูแป๊บหนึ่งก็ได้ UID อะไรแล้ววะจำไม่ได้อะแต่จำได้ว่าไม่ได้แอดไปอะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ สักครู่เซฟไว้อยู่ Google Google Form ขอเวลาสักครู่เดี๋ยวหาก่อนเคยเซฟคำตอบไว้อยู่นะgot it ขอเวลาแป๊บหนึ่งไหนวะโอเคเจอแล้วjust be wait โอเค28 178 125ไม่ได้มาขัด4ปีศาจกลุ่มดาวศูนย์พรสวรรค์ไปอัพไปด้วยนะแค่นั้นแหละ ไปอัพไปด้วยอันนี้9โอเคตรงนี้ต่อได้เลยเราจะไป25 ซับดีกว่านี้ได้อีกชิ้นนี้ไม่ต้องพูดเยอะข้ามชิ้นนี้1 2 3 4 5 1 2 3ลองเปลี่ยนถ้วยไหมถ้วยมันไม่ได้เลยเหรอแก้ถ้วยก็บอกแหละตามนั้นเดี๋ยวจะแก้ตรงนาฬิกาด้วยก็ได้
แต่ว่าไม่ดีกว่ามันก็แก้เรื่อยๆไม่ต้องรีบหรอกแล้วตัวอื่นมันก็แบกได้อยู่อ่ะจะเป็นเซงหลิงที่ขอเล่นได้เรื่องต่อนะขออ่านก่อนโอเคไม่เป็นไรสำนักเทนเรียวเหรอเข้าด้านในเหรอเข้าได้ด้วยปกติมันไม่ให้เข้าอ่ะว่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Oh, it's you. อ้าว Greetings. Oh, We were just Kamachi. discussing the repealing of the Vision Hunt decree. Since you're here, you're very welcome to listen in on the conversation. เป็นเหตุการณ์หลังจากที่คุโจคามาจิดวลกับเอแล้วเกือบตาย แล้วก็เป็นบทนี้โอเคไหนๆผ่านแล้วก็ฟังได้กันสิหรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ก่อนที่ในเรื่องอายุโตก่อนแต่งงานหรือเปล่าก็เหตุการณ์ไล่เรียกกันอ่ะจะสลับก็ได้มั้งหรือว่าจะมาก่อนก็ได้ We invited Mr. Kaedehara here to extend a gesture of goodwill on behalf of the shogunate. Your hard work has secured for us the agreeable state of affairs that we now enjoy. Also, I've been granted the chance to correct my clan's past mistakes, and for that, I'm deeply grateful. Okay. The Almighty Shogun has issued a large array of directives aimed at resolving, or at least easing, the tensions that have built up over the years. The Tri-Commission has made the recommendation to use this opportunity to restore the honor of the Kaedehara name. Regarding the history of the Kaedehara clan, I trust that you're already somewhat informed? ก็จำได้ In short, there was once a group of select bladesmiths who served the shogun directly, responsible for upholding and further developing the traditional blade forging arts of the almighty shogun. The Kaedehara clan belonged to this class. ช่างที่ดาบกลุ่มหนึ่งเทคนิคสืบทอดเทคนิคจากท่านโจกุนเจริญรุ่งเรืองซึ่งตระกูลคาเดฮาระก็เป็นอีกอย่างนั้น But there came a time when some of these bladesmiths revolted and fled to Snezhnaya. Both the Kaedehara and Kamisato clans were held บาง accountable ส่ for วน lax ก็ oversight สการวุธ and เนี่ย entered a period of great turmoil. ทางตระกูลคาเดฮาระตระกูลคามิโตะต้องรับผิดชอบที่ก็คงคนได้ไม่ดีพอก็เลยประชด We later learned that the whole misadventure had been secretly orchestrated by the Fatui. Attributing all of the blame to the Kamisato and Kaedehara clans was neither proper nor just. โยกความผิดทั้งหมดให้ไม่ได้ไม่เหมาะสม Considering Mr. Kaedehara has once more made an outstanding contribution to Inazuma, the Almighty Shogun believes he should not only be rewarded for his achievements, but also receive recompense for the excessive punishment borne by his clan in the past. มีความดีความชอบใหญ่หลวงท่านโจกุนคิดว่าไม่ควรมอบแค่รางวัลแต่ชดเชยสิ่งที่พลาดในอดีตไปด้วย In the interest of preventing further harassment of the bladesmith clans by the Fatui, we chose not to เพื่อ publicly ป้องกัน release ไม่ the ให้ถูกต findings ระ of กู our ลตี investigations ดาบถูก into ประสิท these ธิ์ทำร้าย matters. อีก We trust you can understand why เพื่อ this เรา was จะไม่ได้เปิดเผย necessary. การตรวจสอบเรื่องนี้ไปต้องขออภัยด้วย This is a true honor. I am delighted to be in a position to receive the goodwill of the almighty shogun and the shogunate at large. However, would I be correct to assume that this magnanimous gesture does not come without some strings attached? I can assure you that nothing could be further from เฉ the ย truth. ๆเฉย We seek only to correct a past injustice. With the เดี๋ยวมึง Kaedehara ตอนนี้ clan's สิเริ่มง่วง reputation แล้ว and occupation restored, the Kaedeharas will be bladesmiths once more, and your wanderings will finally come to เอา an มาตี end. ดาบ You will be able to lead a safe and prosperous life in Inazuma City with the Almighty Shogun's blessing and full support of the shogunate. I have grown accustomed to life among the elements. I fear I would no longer feel at home behind the tall walls of a stately abode. คือแม่งปากกัดเต็มถีบมานานอ่ะ Yet my ancestors did indeed take great pride in the name of Kaedehara, and the art of blade making for which it แต่เทคนิค stood. ทีดาบอ่ะต้องกอบกู้มา I do Hello. have a responsibility to restore their honor. แหมยิ้มแล้วหน้าหวานจริง I sense some hesitation in your words.
Should you accept this offer, I imagine many of the malicious rumors currently circulating through the populace will disappear. Malicious rumors? ขอลืมไม่ดี All we heard on the way here was so much praise that we almost wondered whether there was another Kaedehara Kazuha in town. แหมไพ่มีเมีย Well, to some, the Musono Hitotachi is something that can never be defeated. They cannot accept the idea that Mr. Kaedehara really parried the Shogun's strike. ดูเขาเทพอะเอ้ย Also, ไม่ใช่ eyewitnesses saw him หมาย using ถึง the เทพ power of Electro เทพ in ใน addition to เกม that เพล of ย์นะ Animo. As a result, the falsehood that Kaedehara Kazuha was using a delusion began น่า to จะ spread. ใช้ลมก็ใช้ไฟฟ้าใช้นี่มาเพื่อใช้What? But เล่นมาเนอะ doesn't make sense. Using a delusion turns you old and frail, and Kazuha still looks fine. That is correct. ก็ไม่ได้ใช้เปล่า However, to some people, the idea of a single person wielding two elements at once is a more inconceivable notion still. This is just one of many similar rumors. I am very uncomfortable with being the subject of public discussion, no matter whether it brings suspicion or stardom my way. But perhaps if the shogunate is willing to publicly support me, ยังมี the ขับเลย situation will blow over more quickly. ก็เลิกดินทามันก็โดนกันทุก This คน is แหละ precisely why I encourage you to give our offer some serious thought. It stands to benefit all of us. Please allow me some time to consider. In fact, let us put this discussion on hold for the moment. เออ Well then, ว่า what แต่ brings the two of you here? มาทำไมวะ Yikes! คือเกือบลืม We forgot about the most important thing. Why would such a dangerous individual be looking for me? มีพี่น้องว่าพืชพองปะ No. This ไม่รู้ puzzles เลย me as much as it does you. My fighting forms were taught to me by my family, based on techniques originally developed for blade testing. We undergo rigorous training to standardize every motion the blade is put through, so that each can be fairly assessed for quality. โอเคคือปนีไหน Over ไง time, these techniques came to form something of a Kaedehara sword art, focused on blade testing, but with a full repertoire of combat forms. Those forms are quite different from the more practical ones typically used by samurai in battle. So All the more reason to someone watch that- your back. This guy was a serious nutcase. indeed, แปลกอ่ะ he sounds highly aggressive. Anyone he targets is at risk of serious injury. Or In that case, I will send some men out ชอบก immediately ด to เรือ search for เป็น him. เป็นมาตลอดเลยอะ thank you. I must say I am now very curious about this matter, and I will also need some time to consider your offer. I will first join the traveler in investigating the one who attacked her, then give you a conclusive answer upon my return. Very well. Please stay safe. Come on. Let's go and track down your aggressor. ไปหาเขาเถอะนี่เดินเท่ๆไป The detective agency knows the most about what goes on in town. สำนักสืบว่ะ Let's see what Ryuji has to say. ว่าแต่โทนผ้านี้มันเหมือนโทนผ้าแคสเซิลเหมือนกันนะ Please, be careful during your investigation. จ้ะ ไม่อยากอ่านไลน์ไม่ชอบเพื่อการไม่ผู้โจมตีแลกคนแหลมมากขึ้นเติบโตตัวทนฮัลโหลเด้ Hey there! We'd like to ask you a quick question. Do you know if anyone around here has been looking for him? For Kaedehara Kazuha, we mean. Aha! So this is the renowned Mr. Kaedehara. I've heard a lot about you.
It is an honor to finally meet you today. You are too kind. We are currently investigating an assault and would appreciate any help you can offer. Oh? You were targeted in an assault? Let me think. I can't seem to recall anything of immediate interest. Mr. Kaedehara is currently the talk of the town, so there are always a lot of people looking for him. To be honest with you, our detective agency has recently been receiving many inquiries from people wishing to obtain Mr. Kaedehara's personal information. Some of them were offering us millions of mora just to gather the information they want. If these were more legitimate commissions, Sango would have snapped them up in an instant. Millions ร้าน of mora? ใจเย็นก่อนใจเย็นใจเย็น Oh, wait, even at that price, you probably still shouldn't. อะไรหรออ๋อพิซซ่า Please, accept my thanks for looking out for my privacy. Of course. No matter what, we only take on legitimate cases. We don't make our money by revealing details of other people's day-to-day life just for the sake of it. Sorry, I got a little off topic. What I'm really trying to say is, it doesn't surprise me that a complete stranger is looking for Mr. Kaedehara. But I wouldn't know where to begin if we want to connect this with an assault. Then let's put that connection aside for now. Have there been any other attacks or similar incidents recently that stand out as particularly unusual? นั่นสิ The Tenryou Commission had very few leads. เทนเลียวก็ยังไม่ค่อย You มี might have some information แต่ from นักสืบน่าจะมี different sources. It's true that the commissioners aren't clued up about every little thing that goes on out in the streets. But typically, it's only the most trivial events that manage to escape their attention. If anyone had been out there attacking people, that would be assault, in which case the Tenryou Commission would absolutely get involved. That does make sense. Uh-oh. Looks like the trail's already run cold. I still find it difficult to believe that whoever attacked you hasn't been causing any trouble elsewhere. Few people possess your prowess in battle. So unless you were the first person he targeted, ไม่เห็นป่ะ someone is certain to have been แล้ว hurt by now. คำตอบแต่มันชนะได้คือขึ้นคอก็ไม่แน่ได้กับ โดนฝีมือชนเลยจ้ะไป I am well aware of your talents. There is no need to be humble around me. In fact, I'm quite relieved that you were the one he targeted. It would cause me great grief to see someone become critically injured or lose their life because of me. นี่หน้าหวานขึ้นมาเชียว For the poor victim, this would be a completely senseless crime. Don't worry, we'll find him. It seems you are every bit the selfless hero they make you out to be, Mr. Kaedehara. Surely this same concern for your fellow man is what drove you to fearlessly raise your blade against the almighty Shogun. You flatter me. Wow. Truth be told, I don't know quite what came over me in that moment. You are much too humble. Wow. Don't worry, I completely understand your concerns. ยังไม่ I will try my best to gather เท่าไหร่ whatever เลย leads ด้วย I can for you. Oh, actually, there was one strange incident over the last few days. It doesn't involve an attack, though. Let me tell you about it just in case. Sure. บอกมาให้ During times like this, the more information we have, the better. All right then. Recently, two people went missing from the city at around the same time. What? One of them is a pretty well-known collector, surnamed Nagato. The Nagato. other, Amenoma Yuya, is a Amenoma samurai Yuya. from the Amenoma clan. Amenoma. Now there's a familiar name. นั่นสิ Right. Yuya is the nephew of Amenoma Togo, the owner of Amenoma Smithy. อ้าว Two grown men going missing at the same time. Their cases are likely connected, but I don't know much in the way of details. I recalled this because Amenoma Yuya is also an accomplished martial artist who is skilled with the blade. Perhaps he is the one you are looking for. Understood, though it seems highly unlikely to me. I neither know this man, nor do I have any idea why he may wish to attack me. ไปตรวจสอบ Sure,
We never know what we might find out along the way. Thank you, Ryuji. We'll start by making some inquiries at the Amenoma smithy. Sounds good. All the best with your investigation. I'll get moving shortly myself. จบยังยังพาร์ทแรกยังไม่จบเลยมันน่ามี3-4 พาร์ทเลย If it isn't Kaedehara Kazuha, what brings you here today? Huh? You two know each other? Yes, the Kaedehara and Amenoma clans were both members of the Raiden Gokaden. Historically, there have always been deep links between the two clans. After I returned to Inazuma, I visited Mr. Amenoma to pay my respects. Yes, you may recall the story of the Raiden Gokaden from the Iridori Festival. จำไม่ได้แล้ว Though all bladesmiths trace their craft back to the same source, เลยได้ประเด็น over time, each of us has arrived at a different blade-making philosophy, spawning the development of different branches of the same art. As an example, the Amenoma art strives to emulate the abiding patience and determination of water as it turns stone to sand. There is nothing mystical to our ฝึกฝน work. จนร่างกายบน There ทาง is เทค only นิค practice, day in and day out, until both body and mind have memorized the craft, turning each motion of every technique into an intrinsic part of the bladesmith's life. แขนขวาควรจะแขนซ้ายนะฉันจะไปตลอดทั้งเกมเปิดอะ As for the art of the Kaedehara clan, I believe it's called the Ishin art. อ๋ออิชินา That's right. Ishin art strives And for the market complete Ishin art. harmony between blade and mind from the moment that Jai-da-da. forging begins. For only a blade thus forged can capture and convey its maker's thoughts and feelings, and eventually become an extension จด of its จำถ่ายทอดล wielder's ม will. ความเข้มผู้ที่ดับตลอดจนถึงการส่งเสริมเจตจำนงของผู้ชาย Indeed. Most samurai choose their blades, but an ดาว Ishin สลาฝ่ายถูก blade เลือกแต่อิชิน chooses อาร์ต its ฝ่ายเลือกค owner. นรู้จักเรื่องคีบะปะ ที่คีบะมันจะเป็นแบบเหมือนคนกับอะไรมอนเตอร์ไม่ใช่ฮีโร่เรียกอะไรมอนซัมมอนอะซัมมอนจะเลือกเราอะไรเงี้ยYou are, without a doubt, the most worthy wielder of an Ishin blade. It gladdens my heart to see that although the Kaedehara clan has fallen on hard times, its ideals and ไม่ง่วง virtues จริงเหรอเนี่ย are alive and well. You overestimate me. My actions are guided by my own personal ส่วนตัว sentiments, not by any noble aspirations on behalf of my clan. But let's get back on topic. The purpose of our visit today is to gather some information on your missing nephew. นั่นสิ We hope to assist with the investigation. It may turn out that this case is connected to another we are pursuing. Ah, yes. My nephew. ไม่มีข่าว I หรอ reported the case to the Tenryo Commission, but I haven't heard anything back so far. He didn't say a word before he left, which is very unlike him. I'm still completely at a loss on what to make of it. But I've done what I can so far. Worrying is futile. ไม่ค่อยดีเท่า All ไหร่ I can do now is wait for the news from the Tenryo Commission. We heard that there was a collector involved in the disappearance too. Know anything about that? ร้านสะสมท่านหนึ่ง Yes. On the morning that Yuya went missing, จะว่าของดีชิ้น he หนึ่งให้ gave me a very cryptic look and said that he was going to give me a great gift. I believe he went to collect the item from Mr. Nagato after that. The next thing I heard was that a fire had broken out at the warehouse, and neither of them came back. อ้าว Yes, strange, isn't it? I wonder what could have caused it. Unfortunately, there was very little evidence left behind, so nobody knows what really happened. ดาบปะ
Do you have any thoughts on what Yuya may have wanted to give you? If I had to guess, อาวุธ it must have been some kind of rare weapon. Otherwise, there would have been no reason for him to get my hopes up. He's never been particularly interested in blade forging, but has ไม่ always ชอบ had ตี a ดาบแต่ช fondness อบ for ทดสอบ blade ดาบ testing, and can sense even the most minute differences in blade quality. He is extraordinarily talented in martial arts, particularly when it comes to the art of the sword. Truth be told, we have some information that you may find to be objectionable. The person we are looking for, he attacked this friend of mine. Based on the evidence we have gathered so far, only Yuya seems to match the suspect's profile. What? No. Absolutely impossible. Yuya is not that kind of person. He is humble and kind. Even his training is done with the goal of calming his mind. He has never gotten into a fight before. Is that so? Yes. If there's one thing I can say for certain, it's that Yuya would never draw his blade without a very good reason. But, with that said, it's equally out of character for him to just disappear with neither farewell nor fair warning. I also cannot know what course of action he might be capable of if coerced or otherwise compelled by circumstances unbeknownst to me. Anyway, should you find him, please let me know as soon as possible. Don't worry, you have our word. From the sound of that, Paimon doesn't think Yuya was the one who attacked us as well. จะกระนักกระตกด้วย Yes, it sounds as if something happened when the two men met each other. Let's pay a visit to the Nagato household. ไปเถอะ Growing up, Yuya never caused anyone any trouble. What could have happened to him? นั่นสิลุงวัดด้านบนเหรอ โอเค ตรงนี้เหรอ ไม่เคยมาเลยมีคนกุ้มใจว่ะ I'm very sorry, but we cannot afford to pay what we owe right now. ฮะไม่มีใช้คืน My husband has gone missing, and I'm still trying to find him. No, you misunderstand us. We are here to help with the investigation. We'd like to ask you some questions about Mr. Nagato's disappearance, if we may. I see. เจ้า I นี่เหรอ thought the debt collectors had come to visit again. I'm sorry you have to see me in this dreadful state. Has some new information come out? Do you know where he's gone? นาโกโตะซาชิโกะ I'm afraid we ไม่รู้ don't อะ have any new information. หาเบาะแสครับ We're still trying to find out as much as we can to inform เกิด our อะไรขึ้น search. นะ With this in mind, can we perhaps ask some questions about your family's current situation? นี่เยอะหลายก็เล่นนักสืบนี่ก็เล่นนักสืบไปแล้ว For example, Paimon's struggling to understand why a collector would be strapped for Mora. นั่นสิ That's a long story. Ever since I've known him, he's been an avid collector of all sorts of things. สะสมของ He'd always get so animated when he was showing them to me. I knew nothing about the items myself, but seeing how enthusiastic and excited they made him, I was happy to believe that they were just extremely important to him. พูดเสียมารยาท Everything was fine when we first got married, but as time went by, things changed for the worse. Uh-oh, what happened? He lost his sense of restraint. He started buying more and more things, and even resorted to borrowing money just so he could pay for them.
Our expenses really spiraled out of control when he started getting interested in weapons. หลงไหลในดา There were days when he'd spend hours down at the warehouse, admiring his weapons even as debt collectors were descending upon our house. He wouldn't sell them, wouldn't even touch them. Just sat there staring at them like he was in a trance. I'm happy he has a hobby, and I'm willing to support him, but making ends meet has to come first. I've tried talking to him about it so many times, but he never listens. On the last day that I saw him, I gave him an ultimatum. I said, if he refused to sell his collectibles and pay off his debts, I would divorce him and take the children with me. Whoa! โอ้ And that led to an argument. achievement Actually, it didn't. Generally, he's a quiet man who likes to go with the flow. On most things, he leaves the decision-making to me. You must understand, I never would have dreamed of threatening him with divorce if the debts hadn't pushed our family to the brink. After I said those words, he froze and was silent for a long time. When he finally spoke, he awkwardly mumbled that he would pick out a few items to sell. ของมาชิ้นเอาไปขาย His voice was so meek and pitiful that I felt an urge to take everything back. But then what? If I didn't draw the line, what would happen to our family? ถูกไหม Had I not indulged his bad habits, we wouldn't have found ourselves in such a predicament. And I also don't know if he had actually come to his senses, or if he was simply angry with me. The next thing I heard was that our warehouse had caught เส้นไฟ fire, ไหม้ and ทั้ง both เขาและผู้ he ซื้อ and ต่า the งหายตัว buyer had gone missing. I see. Amin Omayuya came to purchase a weapon from Mr. ต้องการ Nagato. ซื้อดาบจากนากาโตะ During the sale, a แล้วก็ fire โก broke ดัง out ไฟ at the ไหม้สร้างสอง warehouse, คนหายตัว and both men disappeared. อยู่ยัดซื้อดาบจากนากาโตะ At first, I assumed they must have gotten into an argument over the price. ตกราคา My husband has never been one to negotiate. He never even haggles when he's out buying groceries, so it's hard to imagine him getting into a fierce argument. Maybe he was feeling กดดั the นหรือเปล่า pressure from the debts? I don't know. He just disappeared after the warehouse burned down. Perhaps he's too afraid to come home now that all his collectibles have been lost in the fire, and he's got no way to pay off our debts. Even though I'm still a little mad at him, we're a family, and I want us to face our family's crisis together. As long as he's willing to turn over a new leaf, I know we can work things out. นั่นสิ Please don't get upset. There could be more to this situation than meets the eye. If collecting things is a habit that Mr. Nagato had his whole life, นั่นสิ it is quite unusual for this habit to change so drastically over a short period. มันจะแบบตัดชับอย่างเดียวแบบไม่ได้ มันได้แค่ลดลงอ่ะ มันแบบพลิกอย่างเดียวมันก็ส้นตึกเกินไปอ่ะไม่ไหวหรอก But the แต่ถ้าลด information ได้ we gathered from ล the ดลง other เรื่อยๆได้ side อยู่ suggests Amenoma Yuya is also a mild-mannered man who would not be likely to start an อีกคนหนึ่ง argument. ก็ไม่ได้คนเลวอีก ไม่ได้แย่อะไร This situation is getting a little confusing. A little confusing, ยุ่งเหยิงอ่ะ completely mystifying. Let's try a change of scenery and see if we can piece together what we've learned. Rest assured, we'll notify you if we find anything. Thank you so much. I just want him to come home. Based on the information we've gathered so far, I can only surmise that the sales meeting between the two men was somehow the catalyst for their disappearance. ก็ฝากเพราะปัดซื้อขายให้เขาหาย The ตัว fire at the warehouse likely played a part in how อา the จเป็นสาเหตุ situation เป็นผลก็ได้ unfolded, though its exact role is a mystery. Do you have any thoughts?
Maybe someone accidentally knocked over an oil lamp and... Nope, never mind. Someone's brain needs to rest for a while. Over to you. An interesting explanation. I was also considering this possibility. Amenoma Yuya is an expert on swords. He could have noticed some problematic details about Mr. Nagato's collectibles. Maybe he recognized a blade as a fake, or a well-known stolen item. Either way, after arguing about it, the two men agreed to hide the truth of this matter. They thought a fire would destroy everything. But then the Tenryou Commission began investigating and uncovered some incriminating details, so they fled to protect their secrets. But it's a far-fetched theory. I can't imagine how they would have been able to reach an agreement. One fact that I keep coming back to is that Amenoma Yuya is polite and well-mannered, while Mr. Nagato is introverted and passive. Neither seems like the type of person who is inclined towards initiating conflict. เล่นจบตอนไหนวะ Mr. Nagato, being heavily in debt, is also the only one of them with the potential motive to disappear after the fire. The more I ponder it, the more puzzling it becomes. Just what could have happened there? ไม่น่าเกี่ยวข้องพุ่งโจมตีเลย Right. Although the time frame seems to broadly match, no other details that we've learned seem to link the two events together. Amenoma Yuya lacks a key distinguishing feature of the attacker, namely that he is principally a practitioner of the blade testing techniques of Amenoma art, ไม่ใช่เซปากา not ทุอิ those ชิน of the combat-oriented Ishin art. Darn! We thought we could get two birds with one stone here, but at this rate, it's starting to look like a wild goose chase. Let's keep going, since we've come this far. If we can solve the case, both Mr. Amenoma and Mrs. Nagato will be able to get some closure. Okay, but where should we go now? นั่นสิ Let's head out of the city and check out Go the down. warehouse. There's still a chance we may be able to find some shreds of evidence. ขึ้นตรวจสอบเดี๋ยวกัน Thank you for your อ๋อ help. ตอนนี้ก่อน The longer this drags on, the worse things at home will get. ได้จะไปช่วยนะอันนี้เควโร่เหรออ๋อเดี๋ยวเควสอะไรวะทำอะไรอ่ะรวบรวมข้อมูลไม่ใช่ชื่อสกายไม่รู้ดูเหมือนจะเป็นจะเคยได้ฉายาหนึ่งที่มีข่าววันไหมไม่พร้อมครับ รอกันนะลุงขอนี่ก่อนไปละ Wait. I hear something ominous in the wind. Oh! This must be another one of those sounds that only you can hear. As sketchy as that whole thing seems, you did put it to good use when we were chasing down that vision thief at Beto's tournament, หน้า so... แบบครับเซอร์ไพรส์จริง Now I'm picking up a strong scent in addition to the sound. It's right around here somewhere.
But there's nothing here. นั่นสิ It's gone now, but I can still sense the direction it left in. ไม่ It ใคร felt วะ very much like that ancient Yes, that's presence in Tatarigami. Inazuma. The remnants of the Tatarigami. ทาทาริกามิอัน Indeed. นั้นอ่ะ But this unexpected spring of Kosama. inauspicious energy may prove to be of benefit to our investigation. ก่อฟ้าว่าWe should remain แต่มัน vigilant ใส่ไหลด้วย and approach slowly. เกาะเกาะชื่อเกาะลืม So it's an underground warehouse. ยาชิวริThe force is definitely coming from down below. The source of the Tatarigami energy has long since left this place, but the residue it left behind still hasn't dissipated completely. Judging from the concentration, I would have to conclude that the Tatarigami source resided here for a very long time. Mrs. Nagato said her husband used to hang around the warehouse by himself a lot. It could well be that he was already under the Tatarigami, influence of Tatarigami energy at that time. พูดเลยนะ From what I've been told, Tatarigami does not turn all upon whom it preys into violent monsters. But most will develop a stubborn streak upon being exposed to the Tatarigami's unfulfilled will. Their interests become fanatical obsessions. Mr. Nagato had an interest in collecting to begin with. The influence of Tatarigami could explain why he became an obsessive hoarder, amassing more and more possessions even as he put himself in grave debt. So what should we do now? Go down and take a look? Step back. I'll open the door and take a look inside. If we don't open this door, we can move no closer to the truth. นั่นสิ You needn't worry. Both of us have faced far greater dangers than this. Relatively speaking, the risk here is trivial. What's down there? Everything's buried in debris. อ่ะฝังกรอบบอก I can't see anything. It looks like the fire caused a cave-in, reducing the entire warehouse to rubble. จะดีวะนาวะ That was too scary. Paimon was so sure that the warehouse boogeyman was about to jump out at us. All we can do now is keep searching in the direction that the Tatarigami energy's source left this place. Two ordinary humans, entangled with the พลัง Tatarigami. ทาริกามิ I fear much misfortune has already befallen them. Yes, let's go. If nothing else, it's vital that we find out where this Tatarigami energy is coming from. Quiet your mind and focus on what you sense around you. Perhaps you too will perceive its ominous presence in the wind. ต้องกินก็ได้ ถ้าจะให้ขนาดนี้ From this point, the trail appears to split into two. แยกสองตัวเหรอ The main source of the Tatarigami energy continued on into the distance, but a small portion remained here and seems to be dissipating slowly. น่าสองคนนั้นแหละมั้ง Quite possibly. Let's search the area. หาทุ่มยิบ Whoa! Look at all those hilly churls. They're Very acting chill. really strangely. Something seems to be drawing their attention. Let's take a closer look. ไม่เป็นไรแปลกไม่ได้เลยแบบมีวงไฟฟ้าหรอไม่ได้เอาเป็นรถธรรมะแล้วกัน I guess the housework can wait. ก็
with nature. Supporting fire! Cyclone! ไปไม่ไหวแล้วอ่ะ It's Ooh, look at this red stuff. ไฟมันคือไฟแหม What is it? by the looks of it, a จ letter ดหมายเศษ written ผ้า on a piece of torn clothing. The ink is bone dry. It must have been written quite some time ago. Well, let's take a look. ฉันชื่อนากาโตะฉันถูกอามินามายุยะฟันจนบาดเจ็บ แล้วเขาเอาดาบล้ำค่ายของฉันไป ฉันพยายามไล่ตามเขาไปแต่ก็ไม่ทัน ฉันเหนื่อยมากจนพักที่นี่ท้องของฉันเริ่มมีเลือดไหลมาไม่หยุดฉันว่าตัวเองไม่รอดแล้วแน่ แต่แล้วก็มีแบบแปลกบางอย่างทำให้ฉันมีชีวิตต่อไปทำไมเขาต้องเอาดาบของฉันไปด้วยทั้งที่บอกแล้วว่าจะขายมันให้กับเขาเถียงยันจุดไฟเผาโกดังของฉันด้วยเจ็บจังเจ็บเหลือเกินแต่ฉันไม่สามารถจะหลบไปได้ฉันทำได้แค่เขียนสิ่งเหล่านี้เพื่อเบ่งเบนความสนใจของตัวเองฉันควรทำอะไรดีซาชิโกะไหนก็มียูอิชิใช่ปะกับยูอิจิด้วยลูกสองเนี่ยฉันรู้สึกผิดกับตัวเขารู้สึกผิดมากจริงกระทั่งตอนนี้ฉันเพิ่งรู้ตัวแล้วว่าฉันบกพร่องแค่ไหนฉันต้องโดนรับความชั่วร้ายครอบงำแน่ท้ายสุดฉันก็ได้รูปแบบของแปลกมากมายแต่กลับไม่มีความสุขและไม่มีความอบอุ่นใดเลยมันเทียบกันไม่ได้คำพูดของเธอเลยแม้แต่นิดขอบคุณขอโทษนะที่ทำให้เธอต้องลำบากอีกแล้วชาซิโกะ According to this letter, a conflict arose because Amenoma Yuya wanted to seize a Hello, blade สวัสดีครับ belonging to คุณ Mr. ซากิ Nagato. เพิ่งเล่นในเรื่องคาสึ Yuya started the fire that destroyed the warehouse and wounded Mr. เพิ่ง Nagato เล่น in the ส่วน fight. แรก Mr. Nagato kept chase ยั as งไม่ long จบ as he เลยครับ could, เล่นมาตั้งแต่ตอน stopping 3 ทุ่มครึ่งอะ to write this letter when his ยังไม่ strength จบเลย gave พาร์ทแร out. กวางเพลิงฟันจนเจ็บไล่ตามที่นี่แทบไม่เหลือแรงแล้วก็เขียนจดหมาย Where is he? นั่นสิ He was not only mortally wounded, but also under the heavy influence of Tatarigami. Add to that the fact that its aura seems to have attracted a horde of monsters, อุ้ย and ไม่น่ารอด I'm afraid he may no longer be with us. Whatever traces there may have been of his fate beyond after this point, they've since been disturbed by the hilly churls. Yes. Right now, we need to uncover some more important truths. ผมไม่รู้ว่าใน If เรื่องผม Amenoma ที่ผมเล่นมัน Yuya จะ is จบตอนไหนนะ attacking other people indiscriminately, then the longer we take to find him, the more people risk meeting the same tragic end. Right. So let's get moving. แค่ซึมเล่นในเรื่องจบก็พอไม่น่าช่วยกับเอ I งด้วย wouldn't be surprised if he too fell prey to the influence of the Tatarigami. For a practitioner of the martial arts, the easiest desire to inflame would be their pursuit of further power and skill. All the clues that at first seemed disparate and disconnected, it seems that now we know the thread that runs between them. I have a hypothesis that, if it's correct, not only explains the series of events leading to the two men's disappearance, but also zeroes in on the attacker's identity. Wait, you figured it out? So these two cases are connected after all? I believe so. But it's something of an outlandish idea. I will only be able to confirm my suspicions once we've met him in person. On with the search. We must stay vigilant. At any point now, we may find ourselves in danger. มันจบตอนไหนครับ เดี๋ยวนะขออนุญาตชื่อคืออันนี้อันแรกนะ ของคนอื่นมันจะมี3อันอย่างไฮโตะ3เกมค้าไปเลย ส่วนอีกยาเอ4เนี่ย กูเพิ่งอันแรก อันแรกเหรอ
ไต่แล้วจะจบตอนไหนอะ He seems to have stayed here for a long time. Why here? Is there anything special สง about สัยน่าจะแบ่ง2 พาร์ทเลยดูแล้วว่าต้องนอนประมาณตี 1 กว่าตี 1 ครึ่ง I'm not sure, but on closer Nada examination, tan I yaman. sense that the aura may have lingered here at several different points in time. ไม่ถูกทิ้งเวลาเกี่ยวกัน Show yourself. It's no use hiding anymore. เฮ้ยเสียงเปลี่ยนเลยเหรอเฮ้ยอันนี้ไง Kaedehara Kazuha. It's you, at last. เออว่ะ is the same guy from before? What's your problem, huh? What could you possibly have against Kazuha? Indeed, there should be no enmity between us, นั่นสิ if it is Amenome Yuya that stands before us. But what if instead of facing Amenome Yuya, we are in fact facing the blade in his hand? ถ้าตัวตนที่อยู่หน้าไม่ใช่อเมริวะยูยะแต่เป็นดาบที่เขาถือใช่เอฟเฟกต์ดาบทำกระตุกเลยเฮ้ย Now that you mention it, it is giving off a strange light. Whoa, whoa! Surely you don't mean... Are you serious? Tatarigami energy often lodges itself within physical objects, then works to subtly affect any living ใจลึกกว่านี้ organisms จะ in อยู่ its vicinity. จะถึงอยู่ในวัตถุไฟใส่ความคิดที่ใกล้ The เคียง blade has resided in แต่มันจะเก็บ Mr. โคดังของ Nagato's กระโตก warehouse for many years, ลงมาจากกระโตก affecting his state of mind, and more recently using the sale as a means to affect, or rather as a จิต means ข to องร่าง occupy Amenome Yuya's ออ body. คิพายใช่ปะ You're sharper than I thought. You've already deduced the truth of the matter. Many, many years ago, I was ดาบเลือดชื่อ forged ของ by อิ a ติ famed นะ bladesmith of the Ishin tradition. I was his pride and joy. In me, he placed all his hopes and dreams. ถูกสร้างขึ้นด้วยดาบด้วยช่างตีดาบวิชิการชื่อดังฉันคือความหวังที่เกิดอยู่ข้างบนของเขา As a descendant of the เป็นลูก Kaedehara หลานของอิ clan, ระนครได้ you อะไร should be คือ able ที่ to พวกเรายอม guess รับ our ไม่ได้ greatest regret. ห่างหลังเหรอวะ I presume it has something to do with the Raiden Gokaden. เดดี้ก็เดนนั่นแหละ Indeed. At that point in time, he failed to live up ต to อน the นั้นไม่อยากตรวจ Raiden สอบ Shogun's ได้ expectations. สุดท้าย In เรียน the รี end, ภัยชิน all ส he ร could ยา do was to flee the nation by sea on a ship bound for Snezhnaya. He was a bladesmith of great renown, a master of his craft. There was nothing that he could not accomplish. All he needed was more time and a little faith. And sure enough, in the end, he achieved what he had set out to do. All of his life's work, his wisdom, his skill, it culminated in his creation of me. He not only bestowed upon me the greatest of strength, but also endowed me with a consciousness of my own. In her conceit, the Raiden Shogun lost not ไม่ only ใช่ the คือ single ดาบ most เขียวเป็นโลก perfect เป็นอะไรนั้น blade in the แต่ entire เสียศิลปะ world, ดาบที่มีแต่ but แทนที่ได้ also an irreplaceable achievement in the art of blade forging. So... swords can become conscious and control people? เรื่องนี้ชื่อว่ามันสิงอยู่ในดาบครับ The people of the time in which I was born never believed I had that kind of power. They saw me as a mere blade, a sharp and well-crafted one, but in all other respects an ordinary weapon. After the death of my creator, I decided to leave Snezhnaya and began my long quest to return to the distant land of Inazuma. หลังจากผู้สร้างตายไปฉันจึงยืมมือให้ผู้พันชันและฉันเล่าควบคุมให้เขาเดินจากที่ระยะมาไกลไป each ถึงยัน bringing มา me one step closer to my ancestral home. I seek but one thing, to face the full force of the Raiden Shogun's blade and prove my power, the might of Ishin art. คืออยากเจอดาบ
มุนโซโนะตัวตาชิอะไรสักอย่างSo Amenoma Yuya was not your first victim. Tell me, what happens to those you've possessed when you've finished using เกิด them? อะไรขึ้นคนในควบคุม My hosts? Who cares what happens to them? They are but tools that serve my mission. When they got tired or injured or unusable, I hopped to the next one in line. All I needed them for was to take me back to Inazuma. You're awful. แต่แม่งอิจฉาเขานะที่ไปปะทะดาบได้โดยที่ใช้ดาบ3 ดาวใช่ป่ะ After I returned to Inazuma, I decided to bide my time in Nagato's warehouse until Amenoma Yuya handed himself over to me on a silver platter. เมื่อถึงนัสวะฉันก็รอใช้โอกาสอยู่ในโกดังของเจ้านากาโตะอ๋อ At long last, I'm approaching my journey's destination. By Amenoma Yuya's body, I have found you, and by your hand, I shall defeat the Raiden Shogun. จะยึดล่างกันแหละ Kaedehara Kazuha, youใช่ stood ผมต้าน against ได้ the Raiden Shogun's Muso no Hitotachi. There can be no other to serve as my host for what is to come. Now, give your body over to me! ยึดล่างว่ะเนี่ยฟิกเบดอีก ไอ้ดาบเชี่ยนี่เจอละมันไม่ใช่เป็นเพราะดาบเดียวนะวิชา2 อันเนี่ยไฟฟ้าอีกอันหนึ่งเดี๋ยวหาว่าตกหล่นอีกทุกคูดาวเชียร์รู้ทุกคูดาวโอเคเพราะฉะนั้นถ้าอยู่พื้นที่200อันนี้อะไรวะเฮ้ยจริงด้วย Submit to me! Time to go. Join me and sever that divine light! Time to go. Into the wind. Time to go. Clouds high. The birds call. Rewrite history! Join me and เพิ่ม sever 400 divine light! 400ป่ะอันนี้เพิ่มโอเค Submit to me! Check this out. We shall rewrite history! The wind knows it. Time to go. It was true. Do not stand in my way, or I will strike you down too! Your bluff's fooling no one. You've lost. ช็อตตัวที Lost. I can never lose. It is this body that has reached its limit, nothing more. Even if you defeat me here, the one who falls will not be me, but this man. He is but a puppet that can be replaced. I can take a new vessel at will. ทำไรนะซะฮะ The end result is the same. I will end this wretch's life before you can lift a finger. ฉันสามารถส่งเจ้าหนุ่มดวงสวยที่ฉันควบคุมกับบ้านเก่าได้ And even if I were to lose my physical form, it is but a small setback. My consciousness shall endure. By any means necessary and any medium available, I shall return and fulfill my destiny! Your fighting style,
It is indeed the forms อิ of ชินาจริง Ishin กันนะ art. But from your movements, I sense only hatred and arrogance, ความแค้นความ as พ well ย as อง a ความร้อน thinly ใจและความ veiled สิ้นหวังที่อยาก mania มี and หวังไว้ despair. ชัดเข้ไปด่าดาบ Really? You can tell all that just from his moves? As I've mentioned before, the forms of ฉากเท่า Ishin art convey และความ the คิดผู้ user's ใช้ thoughts and feelings. Since the blade is currently possessing Aminome Yuya's body, its movements express the innermost thoughts of the blade. If you ask me, the mania is probably due to your desperate, single-minded ambition. You believe I am your only hope. ที่โฮปะ Are you trying to claim that I am helpless without you? On his deathbed, he passed to me all of Ishin Art's secrets. The little that you know barely scratches the surface. In that regard, why would I ever need your help? อ้าว Because all of that is in the past. ก็เป็นประเดี๋ยวแล้วอะอดีตอะ I've been wondering why you've not caused more trouble in all the years that you've been in Inazuma. If you are indeed a cursed blade that can possess its owner. ถ้านายกระดาบปีศาจใช่ไหมก็พูดถึงดาบได้แล้วทำไมหลังจากมาถึงตั้งหลายปีแล้วทำไมไม่เคยก่อเรื่องวะ Now that I've seen inside your mind, everything finally makes โอ้ sense. ยไม่ได้โลกา You weren't แต่ติด biding อยู่ your ที่นั่น time. After all the time that's passed, you have ยิ่ง grown นานยิ่ง weak, แก่ไม่เคยสวัสดนาย to นาย the ก็ point that หา you ร่าง are ไม่ได้ now unable to acquire a new host without making physical contact. Oh, that's right. Paimon remembers now. Mr. Nagato had a habit of never touching his collectibles. นากาโตะไม่ได้ติดสินใส่ไม่สมัครของใช่ Only when Mr. Nagato witnessed his wife's distress and decided to sell his collectibles did you finally have an opportunity to reach out to Aminome Yuya and make your escape. And what of it? Well, that brings me to my second point. There's a despair in you that is so strong it threatens to overwhelm you. You were determined to fulfill your maker's ambition ทำทุก whatever อย่าง the เพื่อความ cost. สาใช้เราอีกแต่ความปัญหาที่ใหญ่และหนาเกินไปทุกย่างก้าวต้องแลกด้วยราคาที่แสนแพง Each step you have taken has come at a great cost. I think you realized your limitations long ago. The more you clenched your teeth and pressed forward, the greater your fear of losing everything you had achieved grew, and the more you wished to run from the truth. ที่ฝืนยิ่งล้มเหลวไม่ยอมรับค But วาม the จริ way ง I see it, กว่าจะ what ดัก began ความ as ปรารถ an นา ambition has long since become a delusional fantasy. What would you know about any of this? I'm just one step away from achieving my goal. You returned to Inazuma to prove the unparalleled brilliance แต่กลับ of มาทำคนนี้ Ishin art. นายกับทั้งเล่ But to ได้ make ที่มี this การรักกับ arduous journey, you ชีวิตคน committed พลัก countless ไม่ atrocities ด่า and showed a ไม่ด่า blatant disregard for human life. สักภาพเนี่ย Even if you were to sever that divine light, ฟันแต่สวรรค์นั่นจริง is this truly แต่ the นั่น outcome คือ that สิ่ง your ที่ช่าง maker ตี would แหละ have ต้องการ desired? งั้นหรือนะ You... Sure, you inherited the secrets of Ishin art. But even as you made your กลายเป็นเครื่องมือ journey ซะ to งั้น honor this legacy, you treated the ones who wielded you as mere tools to do your bidding. How could you possibly unleash the full potential of Ishin art when you act in perfect discordance with the principle of harmony นี่ด่า between ดา the บแม่งเลย blade and its bearer? Silence, you blabbering fool. I must achieve my goal. This was his life's dream and the very purpose for which I was brought into being. I will concede that you are most perceptive. You see my predicament clearly. But you also underestimate my resolve. แกผลึกประมือประคัดต่ำไป Should face reality. ความจริงนะ Easy for you to say. Facing reality offers me nothing. I have no need of anything that would stand in my way. Not hesitation, not self-reflection, and certainly not your so-called reality. It is pointless to argue further, descendant of the Kaedehara clan. If you wish to save this man, then offer me your body in exchange.
How stubbornly you stick to your อยาก wayward จะดื้อดึง path. อีกนะ I do not believe for a second that you can challenge the almighty shogun in your current state. So let us นะ make ตอ a นนี้ bet, สู้ตัวคุณได้ and I will put your strength to เชื่อ the ไม่เชื่อว่า test. สู้ได้งั้นเราพนันไหมล่ะให้ฉันลองทดสอบพลังกับนายก่อนเป็นไงมา Surely you're not planning to agree to his demands. Very well. Then find yourself some enemies with whom you wish to cross blades. นายแบบ A พูดสิเก่ taste ง of my power will more than convince you. Once we have dealt with them, we shall proceed to Tenshukaku. And as for your end of the bargain, if you lose, ถ้าแพ้ก็ you must ปล่อย release อะ Amenoma Yuya from your control. I accept. Don't do this, Kazuha! This is the only way to save Amenoma Yuya. If we don't do Sorry. this, he'll forever be the Blade's puppet. The Cursed Blade's strength is currently very weak, and I sense he's hesitating. This suggests his heart is still not completely devoid of honor. The power of the Tatarigami lies in intensifying existing obsessions. This is the reason Mr. Nagato and Amenoma Yuya fell prey to it. ต้านทานได้แหละ Since I don't have any similar kinds of obsessions, I should be able to put up some resistance for a while. But even so, Even if things take a turn for the worse, ถ้าไม่มี I เหตุ still การณ์ขัด have เกิดขึ้น you both here with me. ก็ยังมีพวกเธอข้างๆฮันแน่ We have a chance here to save an innocent victim. I am willing to accept the risks entailed. ก็ Your ได้ disdain for me betrays your woeful ignorance. I agreed to this bet because there are things I wish to learn too. Now, take me in your hand. Kazuha? I'm okay. I felt a little dizzy at first, but only for a moment. It's all right. So far, this was as I expected. I will. Thank you. What should we do next? Have you got a plan, Kazuha? We find some enemies. Although this blade has endured much turmoil, it probably hasn't experienced many real fights. If a blade built for Ishin art cannot enter a state of harmony between blade and ถ้ามัน bearer, สามารถเข้าสู่ปล่อยวิชินได้ดาวที่ออกมาเพื่อฉากวิชินโดยเฉพาะอาจจะไม่ได้ใส่พานุภาพของมัน if he wants to avoid reality, ยังไม่เข้าใจนี่คือ then ความ we จริ need ง to และ fight ต้องเบี่ยง until เขา he ไป has ด้วยความ no จริงสิวะ choice but to face it. He shouldn't last long in an intense combat situation. Wait a minute. Paimon remembers hearing about something from the Adventurers Guild. Since the Takasukasa clan abandoned that secret base, it's been held by Ronin ever Takasukasa. since. ตรงไหนว่าลืม All right. Please lead the way. What about Amanoma Yuya? What should we do with him? The blade says he'll let Amenoma Yuya trail us silently. Although he hasn't regained his own consciousness yet, he is not in any immediate danger. Are we sure this is a good idea? It's a pretty treacherous journey. Okay, fine. Just be careful. โอเคจบพาร์ทแรกใช่ไหม จบพาร์ทแรกจะ3 พาร์ทหรือเปล่า นี่แค่พาร์ทแรกฮัลโหลวนกลับใช้ทำการก่อนซึ่งบอกคนเอ้ย2 พาร์ทนี่เหรอ แต่ก็นานอยู่อะโอเคชั่วโมงกว่าแล้ว ที่แท้คนร้ายของคดีค้นหายคือดาบปีศาจที่ควบคุมมินวัตอยู่ยันเองเพื่อพิสูจน์ว่าแนวคิดของปีศาจนั้นได้สาระการสนัดติ้งหยิบดาบปีศาจขึ้นมาด้วยตัวเองภาษาไทยกูยังอ่านมั่วเลยได้ยังนึกมีดาบเจอยู่อะดาบที่ ATK เยอะขนาดนั้นอยากไม่ให้ฟาร์มหลายสัปดาห์เลยอะ
อ๋อตรงนี้อ่ะที่เดียวกับตอนที่คามาจิโดนจับอ่ะเคยเป็นฐานทัพตระกูลแล้วก็โดนครอบครองโอเคติไม่ใช้คำสอนไม่ต้องเอาไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวแทนมาให้แต่ก็ไปอยู่ดีเพราะเล่นหน้าคนไม่ไหว มีข่าวเกี่ยวกับสกิลลีกก็ตามนั้นแหละถ้าเกิดคำว่าลีกอาจจะดูแบบเชื่อแล้ววะเจอลีกแล้ววะให้มองว่าเป็นเบต้าแล้วกันง่ายกว่าขัดสมาธิเลยด่านนี้ซะด้วย700จับได้ใช้กลิ่นฮาร์ดโจมตีปกติใช้โจมตีพุ่งลงจากอากาศจะก็แสดงกว้างแล้วก็ฟื้นฟูแล้วเป็นของพลังโจมตีทุก8 วิเกิดขึ้น1 ครั้งตัวคอนนี้จะสร้างแผลลดลง50ฮะทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีแล้วก็โจมตีพุ่งอากาศถูกศัตรูจะปล่อยสร้างความเสียหายก้าน100%เป็นหนึ่งของโจมตีและฟื้นฟู100%ของพลังโจมตีโดยทุก8 วิเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้ครั้งและตัวละครที่ใช้อาวุธนี้จะสร้างแผลลง50โนเบคัตสโทษครับเลือดอะไรเยอะแยะวะ Leave everything on this journey to me. Let's get down to business. How's this? Time to go. More! That hurt. One with nature. To my blade! It's my lucky day! As one with wind and cloud. The wind knows me. How are you feeling? You okay? I'm all right. Wow. The blade is performing largely as I การ expected. กำลังสาวนา Having gone so long without proper use and maintenance, it's become very difficult to use. ใช่ใช้ยากจริง Though he's making every effort to persevere, ปากแข็งว่ะ I do not think he can last much longer. Something else on your mind? นั่นสิ How strange. Rather than trying แต่ to กลับพยายามต่อ control สู้ me, และสอนรับกัน he's เหมือนฉัน instead ว่ะ trying to match my fighting rhythm. Let's keep going. โอเคไปต่อเรื่องนี้เปล่าไม่น่ามีนะหมดแล้ว มีทางที่เข้ามา Into the wind. Don't try to fight Let's good. get down to business. One with nature. Time to go. Try to eat more. To the ferry. Let's get down to business. Clouds high. The birds call. Wind strike. เดือไปซีหนึ่งด้วยว่ะ Whoa. Something's up with the blade. นั่นสิ I can sense that his strength is slowly fading ยิ่ away. งใช้ก็ยิ่งตึงแรง The blade is becoming more and more difficult for me to wield. He cannot hold out much longer. If he keeps Aja, hakwa. persisting, he will likely break apart at any moment. But what would that do to Amano Miyuya? นั่นสิ
I will be careful with it. He also says he does not have any plans to give up easily. He's still trying to achieve his goal. เขายังพยายามอยู่มาไปมีกล่องไหมหากล่องก่อนเผื่อมีโอเคเอ้าอ๋อเวลากดอันติมันทำแบบนี้ได้คือโล่งกว้างได้เลยแล้วก็อันติมันจะเอ็กโคดาวแล้วก็อีนี่คือC1โอเค Are you okay? It looked like you were really struggling the entire fight. นั่นสิ Yes. And it looks like he's reached his limit. The sheen's grown a bit dimmer again. It doesn't look anywhere near as impressive as it did at the start. Perhaps this time we'll finally have a chance to see his รู true ปร่าง form. แท้จริง True form? What are you talking about? Huh? What the? Is this the same blade as before? It looks like a piece of junk. เอ้ยเร็วๆวะเนี่ยก็ช่างเลย If อะ you choose to continue in the state you're in, you wouldn't even be able to beat Samurai and Kairagi, ด่า much แม่ง less the almighty Shogun. Maybe you did truly wield power to rival the Shogun's light when first forged. But the long journey from Snezhnaya back to ต่อให้พื้น Inazuma ที่หลอม has เสร็จ left น่า you จะเป็นแรงเทียบ badly เท่าแห่ง broken. แสงสว่างแต่หลังจากพาการเดินทางยาวนานจากเส้นยากมาดิมาก็ทำให้อาศึกมากไปแล้วล่ะ It barely needs stating anymore. Your ambition is a flight คิด of เองเอ fancy. งว่ะยอมฟังก็วะ I finally figured out why it was that you agreed to my bet. You wanted to reach a state of harmony with me. For perhaps then you would still be able to wield commendable power. อย่างแกล้งแหลก But regrettably, we are nothing alike. ใน I will never understand your obstinacy and cruelty, nor can I empathize with the one who made you. The only one who truly understood you had already passed away by the time you were คน born. เดียวที่เข้าใจนายได้ตายตากตั้งแต่ตอนที่นายถึงกับเด็กขึ้นแล้วล่ะ What's that supposed to mean? Here they are! Take them down! Where do they keep coming from? Yup, we can help this time. Don't worry, ไม่ I'll use my own blade. เอาจริง It's just more of the same. ได้มันเหมือนเป็นแค่ฟิตเบสอะใช่ปะอ่ะแป๊บนึงเบสแล้วโอเคเปลี่ยนดาบโทษนะขาดสมรรถแกเราดีนะเนี่ยนะมีสองดาบอะ Time to go. Fallen leaves adorn my. You fought way better with your own sword. นั่นสิ You are a true Kaedehara in flesh and in spirit. Though we fought briefly together, you have seen me for who I really am. No one knew anything of my story throughout my travels, nor did I tell it to anyone. You are the first person to know the truth. I thought that if I could achieve Ishin harmony with you, perhaps there would still be a ถ้า ray of ใส่นาย hope ก็ for จะไป me. ชินแล้วเพื่อนกา But in this too, you have failed. เฟลนะ Indeed.
No matter how hard I tried, I could not attain that perfect harmony that your personal blade does with you. กระดาษสามดาวมันเจ๋งอ่ะ Too much time has passed. My physical state is poor, and without proper maintenance, I can only disguise my true appearance behind an outer sheen. Yours is the blade that took on the Muso no Hitotachi. And what a magnificent blade it is. Perhaps I shall never reach that level of glory. Actually, this is just a generic blade that I picked up during my travels in Liyue. ใช่ดาบดีเย่แค่ดาบสามดาวแหมใช่ Forging and maintenance are ไม่ได้ both เกี่ยว important for อะไร a กับ blade, ดาบ but หร they อ are not everything. กูเก่งจบบอกไปดิกูเก่ง This blade has traveled the land with me for many years, and we have formed a close bond during that time. พลังสกิลอ่ะ Plus, ส in the กิล moment that พ I วกพ้อง most อ่ะ needed it, ไม่ใช่ I ลุมนะ received พวก aid พ้อง from อ่ะ another power. Skill, blade, ศาสตร์ดาบเขามาได้ก็ความ determination, พัฒ and นา desire. All these must Like a be shit art. aligned in the practice of Ishin art. แล้วก็วิชั่นของเพื่อนอีกคนหนึ่งก็แค่นั้นแน่ There is something else I must tell you. Though your maker may not have been aware, your ability to possess your own consciousness derived from the power of the Tatarigami. Tatarigami is a malevolence แต่ from เจ้า the เชื่อร้าย ancient มาจาก past. สมัยโบราณ It is the source of your เป็นต้น mania ต่อ and savagery. ที่นายรู้สึกร้อนรนแล้วก็โหดเหี้ยม Though you tried to cooperate with me while I was wielding you, the part of you driven by Tatarigami was constantly trying to seize control of my body. I sensed it, but I couldn't change it. It is an integral part of my consciousness. I resisted its temptations because I wanted to save Amenoma Yuya. But I do not know whether you yourself have any intention of trying to fight it. I feel a great sense of regret for you. Since you embarked on a journey bound for a destination you were destined never to reach. The moment you embarked on this journey, you lost the only person who could have ever unleashed your true potential. And yet there was no way for you to turn your back on his ambition. You have known this for a long time. It is the true source of your despair. He gave me everything. My life, my form, my consciousness, and purpose. How could I possibly deny him his wish? I said to him, do not worry, from here on I shall forge your legacy. How could I go back on my word? Aww. I believe our bet is now settled. I have nothing further to say. Where are you going, Kazuha? He now has neither the ability nor the motivation to Hey, cause further harm. Let's give him some time to reflect on things. When I touched the hilt for the first ยังไม่ time, ได้เก็บกล่องฮัลโหล it's as if I was transported to a strange dimension. ถูกส่งไปที่หนึ่ It ง was ที่ไม่เค somewhere ยเห็ I've นมา never ก่อน been. A bladesmith lay แสง quietly on the จัน bed, ทร์ส่องกระทบไปหน้า สุดอ่อนล้าของช่างตีดาบคนหนึ่ง ที่นอนอยู่บนเตียง His breaths were weak, ลมหาย and ใจ his เขา life near เบา its end. ๆดูเหมือนว่าอยู่ได้ไม่นาน A newly forged blade lay by his side, listening attentively to his final words. เพิ่งตีหลอมเสร็จวางนิ่งอยู่กลางขอบแล้วก็คอยฟังที่เขาพูด That was the blade's memory, wasn't it? Indeed. While ช่าง in ตีดาบ exile อยู่ in เฉยๆจากคนนั้น Snezhnaya, ได้ด้วยความยิง the ว่า เรื่อง bladesmith เล่าทั้งหมด eventually ของว่า learned ชิ the อาร์ truth behind ถ้าประ everything สบ that เห had ตุนะ happened. และพวกเขาต้อง The อยู่โดนตี Ishin ไป art had been dealt a devastating blow by the desertion of its best smiths.
He spent the rest of his life in the ชด forge, ใช้กระทำกับตัวเองแล้ว not ก็ to ระบาย vent ความ his แค้น frustration and hatred, but to atone for his actions. He felt intense regret at ก็ being เสียใจ tricked ทุก by เธ the อหลอกลวง Fatui, แต่ but ก็ he กลับ could ไปใน never เกิดไม่ได้ again แล้ว return to his ก็ homeland. เลยส่งผลงานที่ His sole ภาคภูมิ wish ใจ was กลับ to ไปที่นั่ one น day return his single proudest creation back to the land of his birth. So he instructed this sentient blade to กับ find สั a ปดา way ห์ที่มี back จิต to จำนึกขึ้นว่า Inazuma, no matter how long or how hard the journey. ไม่อย่างไรก็ต้องกลับ But ไป he ยัง never wished to rival the gods. แต่ไม่ใช่กลับไปตีเสมอกับเทพเจ้า All he wanted to show was that they แต่ once shone brilliantly as blade กลับ and ไปพิสูจ smith, น์ว่าพวกเขาเคย that รอ they ด were still worthy of being และคน trusted. ค่ายเชื่อถือ So that's the true story. But after that, the แล้วก็ blacksmith's intentions were warped by the Tatarigami, slowly turning his proud creation into the cursed blade of today. Right. I believe the bladesmith might never have known that the power he worked with was that of the แต่ถ้า Tatarigami. ก็มี The hatred within that power is what sent the blade down its ill-fated path. This blade has committed unforgivable atrocities, but only because it lost its original master. No one was there to correct its errors when it was losing its way. Shame it's too late now. Yes, it is too late. Time would not wait or stop because of his determination. While the world moved on, his ambition remained stubbornly stuck at that fleeting moment at the dawn of his journey. He seems to have calmed down, though. Let's go and check in. โอเค ขี่ได้ปลายทางแล้ว When I look back at the past, I can remember the day of my forging like it was just yesterday. I once told him that I would pay any price to fulfill his wishes. Such was the debt I owed to him for giving me the gift of consciousness. But darkness and slaughter numbed the mind. Over time, I lost sight of the difference between gratitude and grudge. Not only did I fail to fulfill his ambition, I also defiled it. You are finally seeing reality clearly. Since we agreed to the terms of the bet, I will honor the agreement and release Ame no Mayuya. But I still cannot bring myself to forsake his ambition. It is the entire purpose for my existence. So, may I ask you to help me fulfill the ambitions of myself and my creator? Hey! Now you're adding yours into the mix, too? Jeez, don't push your luck, mister. It has to be done in this order. At least hear what I have to say. And if you don't agree, I will still release Ame no Mayuya as promised. My physical form, as well as the knowledge I possess, should still be of some value to you. His attitude has grown a lot milder. What do you think, Kazuha? Should we give him a chance? Let's hear it. อ่ะพูดมัน Thank you all. When I was first forged, my maker was already terminally ill. He told me that he had wanted me to have the But the grandest opening battle. Alas, nor have I ever had the chance to prove myself in battle since. ของเล่นอ๋อก็คือไม่ได้ตู้อ่ะไม่ได้ใช้อ่ะ My fights were devoid of any noble meaning. They were merely the next step in my never-ending journey. The next in a long line of transgressions. You are a fine warrior. I would like to request your hand in battle and experience a true duel between samurai. Oh. Good, And who would be the opponent?
I will release Amenoma Yuya and restore his consciousness. Perhaps after that, you can convince him to commit to a fight with you. You must have plenty of reasons to both hate me and desire a good fight. Understood. Then let's start by waking him up and seeing if he has the stamina and will to fight. และสิกลับมานัดแม่ที่การ I see. He used my body to inflict harm on others. I utterly despise him and his actions. But since he stayed true to your agreement by releasing me, he must still have some remaining semblance of honor. If a duel can help to set this state of affairs in order, I am willing to put myself forward. I do not wish to be a mere victim in this story. There's no need to worry. We'll vouch for your innocence to the Tenryo Commission. จ้ะไม่ต้องห่วงจ้ะ Thanks for your help. Who knows how this would have ended without your intervention? All right, then let's move on. More Ronin could appear at any moment. We can't stay here. In any case, for a final duel, I think we should aim for a greater sense of ceremony. มา เมื่อตระหนักว่าตนเองยังห่างชั้นอยู่มีฝืนห่างชั้นดาบปีศาจจึงได้ปลดตัวประกันในเดมะดุยะความโกรธแค้นเกิดใจดูเหมือนจะทุกข์ควบคุมเชื่อนาแต่ความอดทนของเขากลับมาได้ลดน้อยลงเลยนี่ไหนวะหวนกลับท่ามกลางความสิ้นหวังเตะไกลแค่ไหน Keep moving! This reminds Paimon a bit of the Crux crash. ทันที่ชิวกว่าเยอะ Yet, we still can't let our guard down. Even now, Paimon has a sneaking suspicion that Blade hasn't told us everything. Still, even if he's way past the point of redemption, it's hard not to feel a teensy bit sorry for him. Are you ready? Ready? Okay. All right then. Successor of Ishin Art, คุณสดชินอด Kaedehara Kazuha. ฮันน่ะ Successor of Amenoma Art, Amenome Yuya. นี่ Honored to cross blades with you. It is Kept my the lower. honor also. แคปเข้าไปอัดเสียนมาแล้วอ๋อต้องเล่นเองดีกว่าเปิดด้วยโอเคWind Strider. Time to go. Into the wind.
Clouds high, the birds call, wind strike. The wind knows me. Time to go. Thank you for the experience. Although he appears battered and broken, in your hands it seems he's regained a glimmer of brilliance. His sense of savage cruelty has completely faded away. But that same sense of determination remains strong. You also fought well. I'm sure he relished the experience. There are a few things that I shall leave him to tell you himself. I must apologize to you for all that has transpired. You need not seek my forgiveness, nor do I have the right to forgive you on your victim's behalf. It is too late for all of that. I do not wish for forgiveness. I only hope that you will see my transgressions as mine alone, and not let them stain the legacy of Ishin art. แต่ไม่พลาดพิงถึง I strayed far from the straight and narrow path, but the Ishin art still has a worthy successor in Kaedehara Kazuha. I beseech you, please understand this. Yes, I too trust Mr. Kaedehara to do the right thing. Thank you, successor of Amenoma art. This blade has also told me that he has another wish. He would like to visit the Amenoma smithy. ตอนที่เหล็ก Maybe we can go back there together. What does he want to go there for? I'm not sure, but I think that all this is about to come to an end. ใช่จะจบแล้วใช่ วิ่งไปกันนะ I wonder what's on the other side of the ocean. It's Yuya! You have returned! I am sorry to have troubled you. It's all thanks to them that I was able to return safely. เราไป A prized Ishin blade. Turned weapon that controls the human mind. Considering their forging philosophy, this was indeed within the realm of possibility. This is a great pity. But I have some good news as well. Ryuji from the Bonton Sango Detective Agency tells me that they've found the missing Mr. Nagato. Really? Is he okay? Yes, badly wounded, but he will live. And now that Yuya is back, it seems like the final ending to this story is a happy one after all. I think I know what you want to do. What's wrong, Kazuha? Is the blade whispering in your ear again? Yes. He said he wants to take control of me for a brief moment. What? No way! Hasn't it learned its lesson? He tells me that he's thought of another way to fulfill his maker's wish. And he assures me that he won't use my body for anything nefarious. ว่าพัฒนาเหรอ I've decided to let him do it. มาลองดูสิ Guess there's nothing we can say to change your mind, huh? อ่านเลย Thank you. I will explain my reasons later. Okay. I am ready. Let us begin. Please. ใช่ไหมเด็ก
is almost spent. Without him, my eventual demise is inevitable. But if I abandon the future to give everything I have in this moment, my physical form can be forged anew. Everything? You mean... Yes. The cost is my entire consciousness. Oh. You were right. There's nothing that I can accomplish now. But there's still a chance for Ishin art. Once remade, I will be a valuable resource for your studies. Ishin lives on, and its finest hour is yet to come. Even if I am not the one to prove its might to the Shogun, as long as it is an Ishin blade, crafted by Kaedehara hands, it will still fulfill his final wish. Thank you, son of the Kaedehara clan. Over the years, my real name has been forgotten by all. I'm ashamed to utter it, yet it remains strong in my mind. Kagotsurube Ishin. จากกสุเบะชิน This name is now yours to keep. Rest in peace. So, that's why he said it had to be done in that order. His consciousness will disappear forever after fulfilling the bladesmith's wish. ความปรารถนาเป็นจริง Kagotsurube Ishin. จากกสุเบะชิน It was the first time I ever heard his name. It seems like deep down he disapproved of his own actions, and thus chose to bury this name deep within his heart. Only in the final moments, before his consciousness faded, was he willing to entrust it to another. Seems like he really wanted to fulfill his maker's wish. The same fervent ambition that gave him the motivation to keep going forward also fueled the stubborn determination that blinded him to the path ahead. Speaking for myself, I'd rather see him recognize and atone for his mistakes than see him punished for them. I understand. Perhaps this is a flaw in my personality. I've always been captivated by grand aspirations. จะรอให้เราเนี่ย Hearing his wish to rival the divine light touched Gặp something phải inside of me. Just as the sight of those Không who có fought to nhận repeal the ra vision cái of the Krit did. Your quest to face the gods and trace your sibling inspires me in the same way. After everything I've seen, perhaps these pursuits fascinate me a little more than they should. Oh, Kazuha. I will continue to support you from this point on. Know that you will have my assistance whenever you need it. Wait, shouldn't we also go update Kujo Kamaji? นั่นสิ Oh, you're right. We need to tell him about the findings of our investigation. And it's also time to give him a response to the offer he made me. โอเค อ้อจะใช้ไปก่อนโอ้ เอาอยู่นู้น You've returned. I hear that the issue has been resolved.
Though this was a treacherous investigation indeed, we're most fortunate that no lives were lost. The Tenryou Commission has already attended to the danger at the warehouse. The investigation into Amanome Yuya should conclude soon. I do not believe he will be charged with any crime. Wow, you sure kept your ear to the ground. Then we needn't recount all the details again. Now, as to your earlier offer, I wish to give you my answer. Please take a look at this blade. What's this? คือ Kagotsurube Ishin. ก็คือเป็น A weapon crafted using a long-lost blade forging art of the คืออาวุธที่ Kaedehara ใช้ Kazuha. ศาสตร์การตีดาบที่สูญหายไปของตระกูลคาเดอาระตีเหล่าขึ้นมา By means of a series เพื่อ of บังเกิด fortuitous เก็บมา events, ซ่อมแซม I และ was ว่า able to จะสืบ recover ทอด and วิชาอาร์ต restore นะ him. I also promised him that I will continue to study and pass on the secrets of Ishin art. And so, it looks like I will likely continue with my journey across the nations, learning more about this blade as I go. I see. I understand. The Kaedehara clan has always been a family of bladesmiths, so it is only proper for me to continue on this path. Were I to accept your goodwill, I may find myself embroiled in conflicts between the shogunate and Sangonomiya. ต้องพัวพัน That โช would กุนิ not สัก suit มิ me. ยะไม่ใช่คาร์ You misunderstand. That was most Meta- certainly not our intent. I am aware, but I still desire to continue walking my own path. Very well. I can understand. Then let's pretend this offer was never raised. ไม่เป็นไร However, if you should ever change your mind or find yourself in need of the shogunate's assistance, please do not hesitate to inform me. Great. Thank you for your generosity. Where will you travel to next, Kazuha? ตามนี้ก็แหละ I'll probably take to the seas with Captain Beto again for now. As for my next destination, let's see where the wind takes me. จบแล้วได้ดาบมาด้วย Mr. Nagato's survival is the one silver lining in this whole catastrophe. We will continue to monitor his condition and hope he recovers soon. ขอบมากครับ แม่เล่นเควสนี้ได้ดาบด้วย แต่มันจะขัดเกลาไม่ได้นะ ใช่ขัดเกลาไม่ได้ อ๋อ นี่ไงโจมตีปกติช้อนโจมตีพุ่งลงจากอากาศเกิดให้รุ่งแก่สร้างความแข็งของกล้องและเป็น10%ของพลังโจมตี และพลังโจมตีเพิ่มขึ้น15%เป็นเวลา8 วิโดยทุก8 วินาทีเกิดขึ้นได้มากสุด1 ครั้ง โอเค12โจมตี9โจมตีล้วนๆอามิโนมายังเหมาะกับอากาศแต่อากาศก็ใช้ได้แม่แสงใช้ได้เลย ว่าแต่บ้านเขาอยู่ไหนวะตรงนี้ปะน่าจะไม่มีนี่แหละไม่มีใครอยู่ใช่ปะใช่ตรงนี้ว่าตรงนี้เจอ MC ไปแล้วไม่เป็นไร Time to go. แน่เล่นกันเลยดาบนี่ก็ไม่ได้แย่นะ ต่อไปก็ตัวละครยังก็85แหละไม่น่า90แล้วก็สมุดสื่อเวก็เกลียงแล้วแฮดนี้น่าจะหลังจากได้ตัวละครแต่ก็น่าจะฟาร์มเวลก่อนฟาร์มหนังสือฟาร์มสมุดลายพอสมุดไม่ฟาร์มเลยอะโทมะ
ต้องกลุ่มดาว4ถึงจะเก่งสำหรับผมไม่รับรีเฟรชโอเคไม่เป็นไร15 หน่วยโอเคประมาณ2 ชั่วโมงไม่นานเท่าไอโตะวายาเอะเปล่าวะเอ๊ะไอโตะเยอะหลานไม่อย่างนานขนาดนี้อันติทอมัส80ใช่ปะใช้เยอะชะมัดใช่คือมา15ก็60 กว่าโอเคชนะกาสเตอร์แล้วก็ฟาทึยแล้วเก็บค้างไปแล้วหุยมีเยอะจัง80เลยปะเนี่ยมันดูเยอะพอหรือเปล่านะ80ได้เอาแบล็กเซอร์เพนเหรอดีนะพอมีอยู่เก็บนี้ก่อนนี่ต้องเล่นเซเว่นไนท์ด้วยว่ะเชื่อเดี๋ยวต้องรีบเล่นอีกทำธุระแล้วก็นอนหักดีกว่าโอ้ยอ้อหักข้อไม่ได้โอ้ยเจ็บเลยทีนี้ไม่ได้เก็บดอกไม้ด้วยไม่ได้เก็บอีกโอ้ไม่ค่อยได้เก็บแบบไม่ว่างเก็บอ่ะไม่ก็ขี้เกียจเก็บวันที่15ก่อนปุ๊บมาได้2 วันไปตรงนี้
เนี่ยก็ใช้ดาบจีบนี้แหละ เจอละนี่ครับดูที่เหลือเท่าไหร่ทองยังมีอยู่ใช้4 อันแต่แบ็กเซอร์เพนหมดแล้วได้ฝากแบ็กเซอร์เพนใหม่พอดีโปก ดาบ90โอเคได้เคลิปมา1ไม่เป็นไรโอเค513 This scenery is wonderful. Sure. Wind strike. แต่ตอนนี้ไม่เรียกแล้วเลยลองก็ใช้ดาบเดิมแหละ ดาบโจมตีเฉยๆอยู่ใช้ตระกูลดาบเล็กกิกี้ใช้ไซค์เวนนี่เวทลิมเชฟฟอร์อัลสติงก็น่าเดินทางแหละ ไปถือเองก็ได้ Wherever in this world I roam, I carry memories of my home. This blade, it is the last link I have to the land of my birth. Number 5 เหรอไม่เพิ่งรู้ครับไม่ใช่นี้เปลี่ยนในการฟื้นฟูที่ไม่มีแบ่งใช้ทุกคนเลยใช่ไหมไหนกัน perfect สรุปเรื่องกันทำอันดีวะดีครับ ก็ดีตามระเบียบดีมาตรฐานแล้วกันขอให้มาตรฐานในเรื่องที่ดีแล้วกันก็ไม่รู้สึกว่ามันดับหรือว่าเน่าอะไรดีครับแค่แหละจะมีอะไรต้องเล่นต่อทดสอบพรสวรรค์ยังไม่ได้บนสีชาติเสร็จแล้วให้เอาตกกระจายเรียบร้อยที่อยากก็ปั้นตัวละครเก็บไอ้นั้นเก็บบนนี้เข้าประตูยังเก็บไม่ครบเลย
น่าจะปั้นตัวละครยาวๆแหละเพราะไม่รู้ทำอะไรแล้วคาซาก็ไปแค่นั้นแหละก็เปลี่ยนเป็นโบนัสลมฟื้นฟูมันก็จบแล้วอ่ะก็เล่นแบบสบายล่ะส่วนที่จริงต้องเป็น EM ไม่ใช่นาฬิกาต้องเป็น EM ถูกแล้วดูแค่กี่โมงเนี่ยTime to go. อ๋อทีมไม่คันนะตรงๆเท่าไหร่วะไม่มีดาเมจด้วยดิ As one with wind and cloud. 10,000 Time to go. กระสุน458891ก็2 นัด16,000อ่ะ10,000I'll settle this. Fallen leaves, adorn my night. Get moving. One with nature. Our bond is strong. Disappear. Here. เฮ้ยคิดอะไรเฮ้ย Wind strike. Clouds high. The birds call. Lightning terrified. The wind knows it. แตกแม่ง One with nature. As one with wind and cloud.โอเคเต็มหลอดละก็นอนดีกว่าทำอย่างอื่นดีกว่าก็คลิปในเรื่องกันนะก็แค่นั้นแหละเดี๋ยวเพิ่งไม่รู้ว่าวันว่างวันไหนเล่นเฮโซต่อขอบคุณที่แวะเข้ามานะครับ Bring it on. ไปดีกว่าฟรีเคปนะ บาย